беделі тұрғанды бойынша айтып кетсем, бұл негізде институт образованияның болмай көрілдірлер. Біздер қазір өзіңіз көргенде региондарды, алыс-алыс айылдарда, ұшу бізден школды оқыған, мал төртінші класқа шейін оқыған ученіктерімізді, оқушыларымызды ұшу музейлерге, шаһарларға алып келіп, культурный часть развивать эти чуны горсеткан был, чтобы салым был вот такой. Был некоммерческая организация, как фонд Евразия. Ошел өзін бізден бұйырды неге мен келіп майрам болысына, Қырғызстанның Қырғызстанның 100 жылдық майрам мәрекелерімен менде осындай подарок жасады. Анан демек ошондо автобустар үйдөн мектепке эмес, айылдагы аймактардагы окуучуларды шаарга ташый турган Биздики в данный момент азыр биз улуттук агентство по привлечению инвестиций. Ошонун атынан биз Министерство образования и науки өткөрүп жатабыз. Биздин угушубуз боюнча Министерство образования региондорго эстетат, а кандай использовать эткен уже ар бир директор школа өзүнүн учениктерине утверждаться эткен программасы менен иш алып барат болуш керек деп ойлойм.